Ukiut marluk atuma siorna Asianut paanut sungiusaasunngorpunga. Taamanikkut sungiusaasorisimasarput nunaminnut aallaarami. Taassuma kingorna sungiusaassaakkatta misilillunga sungiusaasunngorpunga. Ilinniagaqarfiginngikkaluarlugu GU-mi musikkertarninni ilikkarsimasakka naapertorlugit sungiusaasarpunga. Taava massakkumut suli imminut ilinniarteriartarpunga nuutsinut tunnganerusut. Una ajorma Karanni katikkatta tunniussarinikuusaa. Uku takusinnaassuasi erinarsornermut tunngasoq keynote. Erinarsortarattagooq assut piukkullugu taakku toqqarnikuusimassaaq. Ilaatigut unammillertarpoq, piffissaq annertuut atorlugu Aasianni paanut ilaasaratta. Taava kisianni naammassisaqarsimagaangatta taavalu qanoq. Allaanngilaq nukissarujussuarmik tunineqarluni. Aali nammineq erinarsortuinnaraluarluni. Ilaasortatta ilaanniit aamma nersualaarneqartaratta. Sualupput marluulluta Aasianni paa annertuumik ingerlattaratsigu tunniusimaniaannavittarluta. Taava nersualaarneqarneq nukissarujussuarmik tunisisarnera uatsinnut qujanartorujussuuvoq. Taakkoqanngippat ingerlalluarsimajunnanngikkaluaratta aamma. Immaqa aamma peqqutaasimasinnaavoq, peqqutaalluartut ilagivaat meeraqannginnatta, sunut tamanut piffissaqarniartuugatta. Apeqqutaavallaarsoringunanngikkaluarpara kisianni soqutigisarput taanna soqutigigatsigu meeraqannginnatsinni atorluaaneq. Peqatigiiffiit ingerlalluarnissaa eqqarsaatiginerulluni. Siusinnerpaamik sitsimi. Oktoberi, novemberimi juullimut sungiusalereertarpunga. Nutaartoqartuaannaratta erinarsoqataasuni. Taavalu ukiut tamaasa unamminartartoq akiorussuarmik sungiusagassaalluartarneq. Taava saniatigut juullerpalaarnerit aamma Aasianni paat novembarimi nalliuttorsiortarami. Piffissaq atornalaartarpoq juullimut sungiusarneq. Massakkut juullimut sungiusarnerput siuliini allaaneruvoq. Massakkut nuuteeqqamut immiussinertaqarami juullisiutini imaluunniit. Aasianni saqqummersitsisussaagami. Massakkut pimoorussisorujuuvugut juullimut sungiusarnitsinni. Taavalu ilaasalaamali måned sungiusaasunngormali pingaartinnikuugakku juullikkunni påskekkunniluunniit erinarsussaagatta ukiut tamaasa allanngorartilaarlugit atortakkat. Taamaammat aamma oktoberikkunni aallartittarnitsinnut peqqutigilaarlanga. Saqqummertussami erinnat 13-iupput. Ilaatigut ukiutoqarsiutit, ukiortaarsiutit. Taavalu ukiut tamaasa atortagarput juulliaqqami akiorassat kaasilu. Aamma ilaatigut. Pikkunarput. Aamma nutaartaqaratta taakku nutaartagut ilinniarteqqissaarnissaa sungiusaasutta pingaartippasikkamiuk. Peqataatinneqarnissaa. Taavalu inersimasuinnaani ajoratta aamma Aasianni paani meerartaqartaratta. Taakku sungiusaqataajuaannarnissaa taakku kaammattuineq, erinarsornerinnaannginnami aamma aqutsisuusutut kaammattorniartarpagut peqataajuaannarnissaanik, nuannersumik imaqartinniarsaralugu. Ilumoortumik piumassusilerujuuvugut qujanartumik. 2006-imi novembareqaammat, siullermiguna Qujanaq Fleischerip, Aasianni paanni erinarsoqataasartut siulittaasuusut taamanikkut. Kajumissaartaraminga Aasianni paanut ilannguteqqullunga. Erinarsorneq soqutigigakku. Taava taamanikkut 18-inik ukioqarpunga. Eqqarsartarlunga ilumut takkutissanerlunga nuannarinermullu erinarsoqattaartut isiginnaarlugit uummateqarfigalugu misigisarlunga. Taamanikkullu takkukkama ulloq manna tikillugu ilaavunga. Iseqqaarninnut allaat eqqaamajuaannarpakka inuit peqataasarsimasut Aasianni paanni Amaliakkut, Aggustinakkut, Uisinakkut, Ulukkut, Tiinaaqqakkut allarpassuillu tikilluaqqusinera eqqaamarujuttarikka. Taamanikkut qataattunik sungiusaqqaarpunga. Qataattutut aallarteqqaarpunga. Melodiat nalunannginnerusarmat ilannguteqqaartunut. Taava piffissaq sivitsoriartortillugu tulliinnut misiliilaartarpunga. Ilaatigeriarluta tulleeqanngeriataarutta sillimmataaniassagama. Namminiunerusut ilinniarpakka. Taava kisianni sungiusaasup sungiusaanerani sungiusartakkakka ikinnerpaarlutik. Qataattuullungalu tulliusarpunga. 2012-imi GU-mi musikkertaallaratta. Taassuma siornatigut Qujanaq Fleischer ataatama Aasianni paannut kajumissaartaraluarnanga ilaaqqullugu. Taassuma siuliini uannoorpallaanngimmat isummannik soqutiginagu takkunnaajorama. Taava GU-mi ilinniartuullunga nipilersornermi juullikkut sungiusarluta misiligatta tussiarluta. 2012-imi. Tassani erinarsorneq soqutigilaakka. Taava GU-mi tussiarluta Aasianni paannut ilanngunnarpoq. Tassani aamma tikilluaqqusoqaaq Aasianni paannut ilaasortaasimasut. Decembarimi ilanngukkama juulli taanna erinarsoqataavunga piffissaq qanikkalaaqisaq piffissaq. Taamanimilli Aasianni paannut erinarsortunngorpunga pingaarnermik qatituut tulliuttut erinarsortarlunga. Juullimi tipatungaartut ilaginiartigit. Uummatikkut qujanartut igiorniartigit. Kristusi inunngormat naalagaq pilluta uagut asalluta qujanaq qujasaaq Guutimut Ataatatsinnut pilluta inuunermat. Suut akornutissataama uagut aallartigit. Meeqqatut tipatungaarta akoqanngivissumik. Jiisusi Kristusi inunngormat naalagaq pilluta uagut asalluta qujanaq qujasaaq Guutimut Ataatatsinnut pilluta inuunermat. Juullissarsuarmi taava qimasukkumaarpugut. Najugani Jiisusitta pilluarumaarpugut. Jiisusi Kristusi inunngormat naalagaq pilluta uagut asalluta qujanaq qujasaaq Guutimut Ataatatsinnut pilluta inuunermat. Nuutera eqqaaqqilaassagukku imarisai juulliinnarmut tunngasuunngimmat imaattuuvoq. Juulleriartorneraniit soorlu eqqaalaassagukku normu siulleq orpiit kinnera. Orpiit kinnerani atorneqartartoq aallaqqaasiutaassaaq taavalu naggasiutaalluni ukiortaarsiut. Tulleriiaarneri aaqqissuunnikuuagut orpiit kinneraniit qaminnerani. Ukiortaamut. Orpiup qaminnissaata tungaanut. Kisianni immaqa aamma una immiussinerput Immiussivugut peqqutigalugu aamma aappaagu ukiuni 35-nngortorsiortussaagatta Aasianni nipaat. Taanna pillugu immiussivugut. Pilersaarutaanikuugaluarpoq pingasunik immiussissasugut. Ulluinnarsiutit, poorskisiutit, juullisiutillu. Taava kisianni inornarami nutaartaqartuaannarnerput aamma peqqutaalluni immiussisussarlu. Ajornakusoornikuummata juullimuinnaq immiussigallarpugut. Aappaagu ukiuni 35-nngortorsiornitsinnut atatillugu angalaniarsarigatta. Taanna neqitarisussaagatsigu aamma. Juulliaqqakkunni imaluunniit nalliuttuni erinarsoqattaarsimatilluta ilaquttagut qujanartartorujussuupput tapersersuineri, soorlu juulliaqqakkunni nereqatigiinniartilluta uagut kingusittukkut erinarsorsinnaasaratta taava iganissamulluunniit allanulluunniit piffissaqarata. Ilaqutannguagut Taakkua iggattarput uagut erinarsoreeraangatta takkulluta. Tassuuna ilaqutannguagut qujanartartorujussuupput. Juulliaqqami ilaatigut tallimanik erinarsorisartaaratta uagut. Taavalu arfernup sioqqullugu kioqqullugu aatsaat naammassisarlugu. Una juullerujummik ippinnarneq ajorput ullaakkuinnaasarami. Taava kisianni aamma ukiutoqqakkunni. Juullerumi unnukkut aamma taanna silatangiasaarnitsinnut aamma iluamik unnussiuaaqatigiittut. Qimattariaqartarpagut silatangianiaratta. Kisianni ajorisanngilaat tapersersuisaqqaat. Qujanartartorujuupput. Ukiutoqqami aamma juulliaqqamituulli. Ilaatigut tallimanooriataartaratta. Taava tallimanoornitsinni ilagut, ilaquttagut iggattarput. Taava uagut aggi ornigutiinnarluta. Iluartorujuuvoq. Ingiinnarlugu. Kisianni qujanaqaaq. Tassuuna qujassutissaqarfigeqaagut ilaquttagut. Juulliaqqap kingorna juullerujummi ullaakkut naalagiarnermut erinarsoqattaartarpugut aamma. Ilaatigut unamminartarpoq iterianngulluni erinaq matoqqasarami. Taava qataaliniarneq erloqinalaartarluni. Kisianni ajorneq ajorpoq. Taava ulluup sinnera ilaquttat peqatigisinnarlutigit unnukkut nammineq piumassutsitsinnik qulaaluanut maanna naaperrattarpugut uatsinni. Katersuulluta silatangiaanissamut. Aasianni-paat. Ilaatigut peqatigisarpagut angutit erinarsoqatigeqaasi, ukioq kingulleq peqatigivagut qaasiutikkut kajumissutsiminnillu erinarsoqatigiit. Piumasut erinarsoqatigiinninngaanneersut Aasianni-paat. Peqatigalugu silatangiaanik ingerlattarparput. Ukiormut qimagaasimasuusinnaapput. Ilaquttagut silatangiarusutagut. Pisarpagut. Assigiittanngillat kisianni sapinngisatsinnik pisimanngisagut piniarsarisarput.